Hai Maca, boleh pinjam anakmu nggak? Oke, terima kasih. Yang lain mana? Oke, terima kasih. Yang lain? Satu lagi? Yuk kita tebak-tebakan jenis kelamin. Ada yang tahu nggak? Baby kucing pertama. Ini jantan atau betina? Coba baby kucing kedua. Ini jantan atau betina ya? Baby kucing ketiga. Jantan atau betina? Sekarang yang hitam. Siapa yang tahu komen di bawah ya.